Koia tēnei ko te pane o Horoiwi. Ko Horoiwi tētehi o ngā tūpuna o runga i te waka o Tainui. Me Taikehu, me Hoturoa, me ngērā katoa, te kitenga mai o te whenua, ka kīia mai e, e Horoiwi, Titiro, titiro, ko te pane o Horoiwi tēnei. Nohonoho mai ai e ngā mātua, e ngā tūpuna i te wā i a ratou. Ko ia tēnei tētehi wāhi i huihui mai ai a Waikato me ōna hapū katoa me ngā mana whenua i roto o Tāmaki ki te kaupare i te hoariri e whakaeke mai ana ki runga ki a ratou. Ka titiro atu rā ki ngā tūaitara o Taikehu ki runga ake nei o Rangitoto, ko ia tēnei me tērā o ngā pito whenua, ngā, ngā whenua i tau manaakitia e ngā tūpuna.